Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова, эфирын иворъёс. Удмуртиын интыяськем кыл кутонъя учреждениосын улӥсьёслэн лыдзы кулэсме. Пытсэт сьӧрын пукисьёс мийым валля арын сярысь 5 процентлы ӧжытгес пусъемын. Али соос 8000 пала. Со сярысь ивортэмын вал туннэ кыл кутонэз радъянъя федерал службалэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн коллегиезлэн кенешоназ. Кыл кутонъя учреждениосысь пегӟон, эрказъяськон, йыруж лэсьтон учыръёс берло куинь ар ӵоже пусъемын ӧвӧл. Управление уже кутэ видеоэскеронъя тӥрлыкъёсты. Ваньмыз автомобильёс ГЛОНАСС сӧзнэтэн герӟамын. Кыл кутӥсьёслы ӧнер басьтыны луонлык кылдытэмын. Кылем арын 1600-лэсь уноез пытсэт сьӧрын пукисьёс выль ӧнерлы дышетскизы. Пусйыны кулэ, мийым кыл кутӥсьёс 340 миллион манетлэсь ятыр ваньбур поттӥзы. Управленилэсь элькунысьтымы промышленностез азинтон программая ужамзэ пусйиз Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв но. Туэ Кез ёросысь участокын ужась миръясь судьяосты, со сяна та ёзэтлэсь архивзэ выль интые выжтон ужпум эскериськоз. Кылем арын элькунын ньыль выль участокъёс кылдытэмын: Вотка, Пичи Пурга, Можга но Сарапул ёросъёсын. Озьы миръясь судьяослэн лыдзы 85-озь вуиз. Со сярысь ивортӥз миръясь судьяослэсь ужзэс радъянъя элькун кивалтэт бордын ужась управленилэн кивалтӥсез Айваз Марданшин. Элькунысь судъёсы вуэм уголовной, граждан но административной ужъёс пӧлысь 80 процентсэ эскеро миръясь судьяос. 2015-тӥ арын соос оглом 264 сюрслэсь трос ужъёсты сэрттӥзы-пертчизы. Одӥг судья толэзяз шорлыдын 312 ужез нуэ, нош Ижкарын лыдпус эшшо но бадӟымгес. Озьы ке но, ужъёсты сэрттон-пертчонлэн ӟечлыкез вылын со уг шӧдӥськы. Миръясь судьяосын кутэм одӥг но ӝыны процентозь гинэ пумкылъёс палэнтэмын луо. Ижкарын эмдунъет сётонъя кабинет. Медвытрезвитель усьтэм дырысен отчы 400 пала адями вуттылэмын ни. 65 процентэз эмдунъет сётонлы пумит луиз. 15 мурт уйлы кельтылэмын. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерствоын чакламзыя, Ижкарын таӵе учреждениосты ватсанлэн кулэлыкез ӧвӧл ни. Табере сыӵе кабинетъёсты 100 сюрслэсь трос улӥсен мукет каръёсын: Глазовын, Сарапулын но Воткинскын усьтыны быгатозы на. Сыӵе ӵектонэн потӥз элькунысь кунпуш ужъёсъя министерство. Тодады вайто, Ижкарын эмдунъет сётонъя выль кабинет Выль ар азьын усьтӥськиз. Кудӟем адямиос понна татын вань кулэ ужрадъёсты быдэсто. Со понна чакламын эмчиос но эмсузэръёс. Азьвыл юэмъёсты карысь эмъюртъёсы нуо вал. Со эмъяськонниослэн ужан радлыказы ватсаса сюлмаськонъёс кылдытылӥз. Кафеосын но аэропортъёсын тамак кыскон интыос выльысь кылдыны быгатозы. Сыӵе катӵектос дасязы Кун Думаысь депутатъёс. Та законопроект бордын ужасьёслэн чакламзыя, кат тамак кыскисьёслэсь эрикрадъёссэс тӥя. Соин ик отчы воштонъёс пыртоно. Кинотеатръёсын, аэропортъёсын, кафеосын одно ик луыны кулэ тамак кыскон интыос. Ӧвӧл ке, кузёоссы штраф тырыны кулэ, чаклало депутатъёс. Тодады вайто, тамак кысконэн нюръяськонъя кат улонэ пыӵаны кутскиз 2013-тӥ арын 1-тӥ инвожоысен. Соя мер интыосын, кинокуаосын, ресторанъёсын, кафеосын, поездъёсын, нылпи учреждениос но эмъяськонниос вӧзын тамак кыскыны уг яра. Нош вузкаронниосын со басьяськисьёслэн син азязы луыны кулэ ӧвӧл. Йӧскалык библиотекаез тупатъян-выльдонлы 1 миллиард манет коньдон кулэ луоз. Со сярысь вераз культурая но туризмъя министр Владимир Соловьёв. Ма карозы юртэн, тодмо луоз ини матысь нуналъёсы. Элькун тӧро дорын солы сӥзем кенешон ортчоз. Со сяна, нырысетӥ кварталэ элькунамы вуыны кулэ Россиысь культура министрлэн воштӥсез. Удмуртия федерал юрттэтлы оске. Угось библиотекаез выльдон Пётр Чайковскийлэсь юбилейзэ пусйыны дасяськонъя программае пыртэмын вал, но со быдэстэмын ӧвӧл. Соин ик чаклам ужъёсты федерал бюджет чотын ик йылаз-пумаз вуттыны оско. Йӧскалык библиотека пытсамын 2011-тӥ арын сӥзьыл. Липетысь ву пыӵамен борддоръёс сылмыны кутскизы. Куд-ог интыосыз пилилӥськизы но. Собере тылпу кысӥсьёслэн куронъёссылы но со уг тупа ни. Нырысь-валысь чакланъёсъя, выльдэм библиотека ӧсъёссэ усьтыны кулэ ни вал 2015-тӥ арын. Но пӧртэм мугъёсын сэрен сое выльдон-тупатъян борды али но кутскемын ӧвӧл. Ӧнерчиос верамъя, юртлэсь липетсэ воштыса но борддоръёсты буяса гинэ югдурез тупатыны уз луы. Юртлэн азьланез сярысь пуктэт кутозы нимысьтыз экспертъёс. Элькун кивалтэтын вань удмуртъёслэсь 13-тӥ ӧтчамзэс радъясь комитет люкаськылӥз. Соин кивалтэ Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь Андрей Гальцин. Со сяна, отчы пырисько куд-ог министерствоослэн но ведомствоослэн ужъюртъёслэн кивалтӥсьёссы, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз. Вань чаклам ужрадъёсы эскеремы, вань министръёс веразы, кыӵе дась-а уж мынэ-а, кыӵе СП туннэ вань, кыӵе мугъёс вань улонэ быдэстыны та чаклам ужрадъёс. Мон шумпотыса верасько, туннэ нуналын бадӟым ӧтчанэз дасян мынэ дырызъя и графикезъя, и вань чаклам ужрадъёс со планысь улонэ быдэстӥське. Али ӧтчамлы дасяськон ӧраз пыремын, пӧртэм пумиськонъёс, кенешонъёс азьланьтӥсько. Тодмо ини вань ёросъёслэн делегатъёссы. Озьы ик, кыӵе юанэн соос вазиськыны чаклало ӧтчамлы. Вань удмуртъёслэн 13-тӥез ӧтчамзы ортчоз 11-тӥ — 12-тӥ тулыспалэ Ижкарын. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн одӥгез валтӥсь ужпумез герӟаськемын удмурт кылэз утён-азинтонэн. Та ласянь солы ӟеч юрттӥсь луэ йӧскалык политикая министерство но. Солэн кичӧлтэмезъя, 1-тӥ тулыспалысен удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёс понна дунтэк курсъёс нош ик ужаны кутскозы. Ижкарын гинэ укмыс площадкаос усьтӥськозы. Быдэс элькунъя курсъёс 15 интыосын радъямын луозы. Ижкарын сяна, удмурт кылэз дышетыны мылкыд карисьёсты возьмало Можгаын, Глазовын, Воткинскын, Пичи Пургаын, Кезын, Сьӧлтаын но Вавожын. Вераны кулэ, дышетскон программа 72 часлы чакламын. Урокъёс арняяз кык пол ортчылозы. Группаос удмурт кылэз кӧня ке тодӥсьёслы но чик валантэмъёслы чакламын. Йӧскалык компонентэз улонэ пыӵатон удмурт произведениос пыр. Со бордын ужало туэ Ижкарысь Устинов ёросысь нылпи садъёс. Туннэ 214-тӥ номеро садын удмурт выжыкылъёсъя фестиваль ортчиз. Покчиослэсь быгатонлыкъёссэс адӟиз Светлана Добрякова. Ижкарысь 214 номеро нылпи садысь пиналъёс сцена вылэ потон азязы кырӟанзэс тодазы ваё. Чылкак ӟуч нылъёслэн но пиослэн удмурт кылъёссы валамон чузъяськыны кулэ. Выжыкылъёсъя фестивале ёросысь мукет нылпи садъёсын ужасьёс лыктӥзы. Соос азьын усто адӟиськоно. Покчиос «Нылаш но шырпи» удмурт выжыкылэз дасяллям. Группаысьтызы вань 29 пиналъёс отчы пырисько, удмурт сямен вераськыны ендыро. Соослэн, если мылкыдзы ке вань, нокыӵе но методика но кулэ ӧвӧл. Тӥни та, особенно тӥни та милям группамы сыӵе вылысь-вылысь сое дышетэ. Соос краеведение ветло но, мыным уже скороговоркаос ваё. Тани ӟуч нылпиос воксё: «Ойдо ӝог, ӝӧк вылын ӝук», — шуо, мар, дума, верало. Тӥни соос скороговоркаос дышето и ваньзэ запоминают. 214 номеро нылпи садын удмурт кылэн тодматскон шаертодонъя кружок пыр мынэ. Покчиосты чылкак удмурт карыны уг туртто, но садикысь потыса соос валтӥсь кылъёсты ке но мед тодозы. Мон соос туж вераны тыршисько, что татын удмурт калык но туж трос вань. Удмуртъёслэн ас кылзы, сыӵе ик чебер удмуртъёс сярысь, кудӥз бере валатэк пиналэз серекъянгес но вала но, тани ӟуч верасько, сое ик мон верасько ӟуч сямен но. Серемес ассэ ӧвӧл, серемес, озьы ик сыӵе ик удмурт кыл серемес пичи но ӧвӧл. Ижкарысь Устинов ёросысь нылпи садъёсысь педагогъёс вань садикъёслэн ужаменызы тазьы тодматско, удмурт кылэз пыӵатон амалъёсты асэсто. Мон возьматӥ, малы ке шуоно, со туж умой сказка возьматӥзы, нылпиосты учкиськон, но асьмеослы пример басьтыны, кызьы ужаны, кызьы нылпиослы сказкаос возьматыны. Ёросысь нылпи садъёсын ужасьёс выжыкылъёсъя фестиваль пыр йӧскалык компонентэз пыӵатон бордын ужало. Та выллем ужрадъёс ар ӵоже кыстӥськозы. Удмуртский язык надо изучать, потому что он полезен. Выжыкылэз возьматыны пиналъёс рос-прос дасяськиллям. Лыктэм куноос сое дунъязы ӟырдыт кичабонъёсын. Светлана Добрякова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Иворъёсмес учкыны быгатӥськоды на «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтэзлэн удмурт люкетаз пырыса. Нуналды пайдалыко мед ортчоз, ӟеч луэ.